Дзеці, маладзічок займаецца колькі стагоддзяў. Нібыта адкінуты здыхам кручок, з дзвярэй каблуканец заходзіў. У храм, дзе яго падпяраджаў маг. Скарана суровай суровю. Блуканец імя сваё знойдзе ў імглах і ўмые зарою сырою. І роспач сляпая захоча вячэць, і сподзеў не ўпусціць свой шанец. І будзе пакутна глядзець на мячэць апошні крывіцкі паганец. І будзе пакутна глядзець на мячэць апошні.